الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أرحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه. وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan karunia-Nya. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah dan terbingkis ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga dan para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, selamat berjumpa kembali dalam kajian tasawuf dari kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf dan kitab Haqa'iq Anit Tasawuf yang merupakan dua referensi utama ilmu tasawuf dalam Islam. InsyaAllah kita akan memulai dengan kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf pada halaman 57. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وعلوم شيوخه وشيوخنا وجميع أولياء الله الصالحين والأنبياء والمرسلين في الدارين اللهم آمين. Istilah yang ke-75, Haqiqatul Zatil Aliyah. Hiya zatun kulliyatun azaliyatun latifatun khafiyatun متجلية بالرسوم والأشكال متصف بصفات الكمال واحدة في الأزل وفيما لا يزال هذا رسمها بالخواص وأما كنه الحقيقة فلا يحيط بها إلا هو تعالى. وقوله ذات كلية هو على مذهب أهل الفناء الذين لا يرون مع الله شيئا كما قال الشاعر مذ عرفت الإله لم أر غيرا وكذا الغير عندنا ممنوع. فالذات العالية هي كلية الأشياء وعين ذاتها كما قال الإمام سيدي عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه. هو موجد الأشياء وهو وجودها وعين ذوات الكل وهو الجوامع. ولا يفهم هذا إلا أهل الفناء من أهل الأذواق وهذا هو التوحيد الخاص عني انفراد الحق بالوجود كما تقدم. Istilah yang akan kita bahas pada pagi ini adalah Haqiqatul Zat Al-Aliyah. Hakikat zat. Apa maksud dari hakikat zat? Hakikat zat sebenarnya tidak bisa didefinisikan karena kunhu atau esensi zat itu hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahuinya.
Adapun dalam pengertian istilah yang ada dalam kitab ini adalah membahas tentang istilah apa yang dimaksud dengan hakikatul zat. Kalau seandainya di dalam kitab-kitab tasawuf itu ada kata ini disebutkan oleh para ulama. Beliau mengatakan hakikatul zatil aliyah hiya zatun kulliyatun azaliyatun latifatun khafiyatun mutajalliyatun birrusumi wal ashkali muttasifun bisifatil kamal. Hakikat zat aliyah ialah merupakan zat kulliyah, azaliyah, latifah, khafiyah. Yang maksudnya adalah esensi menyeluruh yang bersifat azali, halus dan tersembunyi, yang terpantul atau bermanifestasi pada ciptaannya, yaitu makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala atau istilah zat ini merupakan ungkapan yang menjelaskan tentang zat yang menyeluruh, dan juga bersifat azali yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala, yang menjadi tempat terpancarnya pantulan-pantulan sifat kepada makhluk, sehingga makhluk itu bisa nyata, makhluk itu bisa nampak, makhluk itu bisa tercipta. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai pertama zat, yang kedua adalah sifat, yang ketiga adalah asma, dan yang keempat adalah fi'il. Manakala yang kelima dipanggil infial. Apa perbezaan dan pengertian istilah-istilah? Zat adalah sesuatu yang tunggal, yang hanya dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala secara hakikat, dan tidak ada seorang pun yang mengetahui kunhu zat itu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah sifat. Sifat ini adalah sesuatu yang melekat pada zat. Bukan zat tetapi tidak bisa dipisahkan dari zat. Bukan zat tetapi tidak bisa dipisahkan dari zat, karena dia terpancar daripada zat. Yang ketiga adalah asma. Asma ini adalah nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang menjadi tempat terpantulnya setiap sifat yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, zat itu mempunyai sifat. Sifat ini adalah manifestasi. Pada mulanya seluruh apa yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala dimanifestasikan melalui sifat. Daripada sifat ini nanti bermanifestasi atau bertajalli kepada asma. Dan daripada asma ini akan nampak secara zahir melalui af'al. Dan daripada af'al ini akan timbul infial. Macam itu. Contoh saya lah. Saya juga mempunyai zat, mempunyai sifat, nama, fi'il, dan infial. Zat saya siapa? Wallahu a'lam. Saya pun tidak tahu. Hanya Allah yang tahu, karena Allah lah yang menciptakan. Adapun zat saya, wallahu a'lam, hakikat zat saya tak tahu. Saya tak pernah lihat. Tapi ada. Kan hakikatnya ada, tapi saya tidak pernah melihatnya, saya tidak pernah memegangnya, saya tidak pernah menyentuhnya. Dari zat saya ini timbul sifat, dan sifat itu hakikatnya tersembunyi. Sifat tersembunyi. Mungkin sifat marah, sifat pemalu, gembira, kan? Demikian juga sifat-sifat yang lain. Pada awalnya sifat ini tidak bisa kelihatan, tidak bisa disaksikan oleh mata kasar. Nah, ketika sifat ini bermanifestasi maknanya menzuhurkan atau menzahirkan ketersembunyiannya melalui amal kan. Contoh, ada orang yang marah, pada hakikatnya sifat marah tidak bisa kelihatan, tetapi ketika sifat marah itu sedang menggelora dalam hati seseorang, dia akan memberikan kesan dampak, sehingga sifat itu bermanifestasi. Sifat itu menzahirkan gejala-gejalanya melalui batang tubuh, gemetar, wajah merah, mungkin gigi pun kayak orang gregetan, kayak gitulah kalau dalam bahasa kita. Nah, ketika sifat itu keluar dan telah menjadi kebiasaan, maka
sifat itu berubah menjadi isim, penamaan. Oh, ini pemarah, ini orangnya sedang marah, ya kan? Oh, ini orangnya sedang gembira, penggembira, apa isinya? Orangnya ceria lah, seperti itu. Nah, jadi setelah sifat marah itu nampak pada zahir, maka sifat marah itu mempunyai tindak balas kepada tubuh badan kita. Ada tindak balasnya. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia kan ada satu teori yang diistilahkan dengan aksi reaksi. Seperti mana kita melakukan sesuatu, maka tindak balas dari sesuatu itu ya sama. Ya, dan itulah yang dipanggil dan diistilahkan dengan infial, gitu ya. Oke, kata beliau, hakikat zat aliyah yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala dari sudut penamaan dan istilah, bukan dari sudut hakikat. Hakikat zat tak seorang pun tak yang mengetahuinya. Ialah merupakan zat kuliah yang azaliyah, latifah, khafiyah, atau dalam pengertian esensi menyeluruh yang bersifat azali. Esensi yang menyeluruh, yang bersifat azali, halus dan tersembunyi. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, kuntu kanzan makhfiyya fa uhibbu an u'raf fa khalaqtu khalqa likay u'raf. Pada hakikatnya saya adalah zat yang tersembunyi, yang halus, maha halus, dan tak seorang pun yang mengetahuinya. Kemudian aku ingin agar ada yang mengenaliku. Maka aku menciptakan makhluk agar mereka mengenaliku. Seperti itu. Allah. Yang bersifat dengan sifat-sifat kesempurnaan. Beliau menjelaskan tentang apa yang melekat pada zat. Bukan zat, tetapi tidak bisa dipisahkan dari zat. Apakah itu? Sifat-sifat kesempurnaan. Seluruh sifat yang bersumber dari Allah Subhanahu wa taala sempurna dan baik. Tidak ada satupun sifat yang buruk. Kenapa? Karena bersumber dari zat yang sempurna, zat yang maha agung dan maha baik. Allah Subhanahu wa taala maha esa di dalam keazaliannya. Keesaan Allah Subhanahu wa taala itu tidak terbatas oleh ruang dan waktu. Keesaan Allah Subhanahu wa taala senantiasa kekal dalam keazalian Allah Subhanahu wa taala, dan akan senantiasa ada selama-lamanya. Tidak sama dengan zat manusia. Zat manusia pada awalnya tidak ada, lalu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi ada, dan pada akhirnya akan kembali kepada ketiadaan. Seperti itu. Dan akan senantiasa ada selama-lamanya. Dan inilah gambaran sederhana dan keterangan bagi golongan khawas. Bagi golongan khawas. Adapun tentang hakikat kunhu zat Allah Subhanahu wa taala atau bentuk wujud rupa sebenar dari zat itu, maka tidak ada yang mampu mencakup atau mengenalinya dan pengenalan sebenar kecuali Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah yang mengetahuinya. Kunhu Allah itu hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui. Adapun pembahasan tentang zat itu sebatas istilah. Ya, dalam kitab ini yang dibahas itu bukan hakikatnya, tetapi istilah penggunaan nama zat itu dalam kitab-kitab para ulama. Allah. Adapun tentang hakikat kunhu zat Allah Subhanahu wa taala atau bentuk wujud yang sebenarnya, maka tidak ada seorang pun yang mampu mencakup atau mengenalinya dengan sebenar-benar pengenalan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan istilah atau perkataan zat kuliah ini merupakan mazhab golongan ahli fana yang tidaklah mereka melihat sesuatu apapun kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi istilah zat kuliah itu adalah istilah yang digunakan oleh para aulia dari golongan ahli fana. Ahli fana ini adalah golongan para aulia yang senantiasa tenggelam dalam kewujudan Allah Subhanahu wa taala tanpa menyaksikan sedikit pun kewujudan makhluk. Jadi makhluk itu sudah tidak dianggap wujud. Pandangan mereka hanya kepada pandangan kewujudan Allah, manifestasi kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Bukan pandangan kepada zat, mustahil kita boleh atau bisa melihat kunhu zat Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi
tanda-tanda atau manifestasi atau diistilahkan dengan tajalli zat, atau tajalli kewujudan Allah Subhanahu wa taala, tajalli kewujudan zat Allah Subhanahu wa taala, bisa kita lihat tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Adapun kunhu Allah, hakikat zat, tak seorang pun yang mengetahuinya. Hanya Allah sahaja yang mengetahui. Ahli fana atau golongan ahli fana ini adalah golongan yang mata hati mereka, demikian juga mata zahir mereka telah bebas atau tidak lagi terkungkung dan terikat oleh hal-hal yang bersifat kebendaan. Pandangan mereka hanya kepada cahaya yang merupakan pembuktian tajalli dari kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang telah dikatakan oleh seorang penyair, semenjak aku mengenal Tuhan, mengenal Allah Subhanahu wa taala, aku tidak pernah melihat selainnya. Demikian juga selain dia, ya, nampak wujudnya adalah tercegah, maknanya tidak ada sesuatu apapun yang wujud kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan ahli fana ini merupakan seorang yang telah sampai kepada kesempurnaan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh orang yang sedang dimabuk cinta atau sedang tenggelam dalam rasa rindu kepada kekasihnya, maka rasa itu akan menyebabkan dia tidak akan melihat kecuali kekasihnya. Walaupun di hadapannya ada benda-benda lain, ada makhluk lain, tetapi pandangan cinta itu menyebabkan lisannya keluh. Demikian juga pandangan zahirnya mu'attal itu artinya lumpuh, tidak bisa berfungsi karena dia sedang fokus kepada pandangan hatinya kepada sang kekasih. Apapun yang dilihatnya seolah-olah apa yang ada di hadapannya itu adalah kekasihnya. Seperti yang terjadi pada Majnun Laila, ya, Ummul Qais kan. Lihat pagar rumah Laila, dianggap dan dilihat rupanya seperti Laila. Lihat pagar rumahnya juga seperti itu. Pohon-pohon yang ada di hadapan rumahnya seperti itu juga. Demikian juga tumbuhan yang ada di hadapan rumahnya itu juga seolah-olah adalah kekasihnya. Itulah perasaan seseorang yang sedang mabuk kepayang, ya, istilah kita, yang sedang tenggelam dalam samudra cinta dan rindu kepada kasihnya. Dan ini tidak bisa kita ceritakan atau kata-kata tidak cukup mampu untuk mengungkap dan mentakbirkan, ya, tentang rasa cinta itu. Cinta bukan untuk diceritakan, cinta bukan untuk menjadi topik pembahasan, cinta bukanlah sesuatu yang bisa definisikan, bisa ditakbirkan, bisa diungkapkan, karena cinta itu adalah rasa yang hanya bisa dikecapi dan bisa dinikmati oleh hati yang bersih. Semakin panjang pembahasan kita tentang cinta, maka akan semakin menghilangkan kesakralan hakikat cinta itu sendiri. Allahu Akbar. Fadzatul aliyatu hiya kulliyatul asya wa ainu dzatiha kama qala al-Jilani radhiyallahu ta'ala an fi ainiyatihi huwa mujidul asya wa huwa mujiduha wa ainu zawatil kulli wa huwa al-jawami'u. Wa la yafhamu hadha illa ahlul fana'i min ahli al-azwaq wa hadha huwa at-tauhidul khassu a'ni infirad al-haqqi bil wujudi kama taqaddam. Maka zat aliyah merupakan hakikat segala sesuatu yang juga esensi zatnya. Sayyidil Imam Al-Jilani, yaitu Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala an, berkata dalam ainiyah beliau, dalam syair beliau, dialah yang menjadikan sesuatu dan dia juga lah menjadi wujudnya atau wujud segala sesuatu itu. Dialah yang mencipta atau menciptakan segala sesuatu, dan hakikat kewujudan yang ada pada segala sesuatu yang diciptakan itu merupakan manifestasi atau tajalli dari kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Contoh misalnya seperti ini. Saya menciptakan atau saya membuat mobil atau kereta lah. Ya. Walaupun kereta itu bukan saya, tetapi dimanapun kereta itu ada,
maka itu sudah cukup sebagai tanda bahwa ada seseorang yang menciptakannya. Nggak mungkin kereta atau mobil itu tercipta sendiri kan, pasti ada yang menciptakannya. Maka setiap orang melihat mobil atau kereta yang saya ciptakan, hakikatnya dia sedang melihat tanda-tanda kewujudan atau tanda-tanda tanda-tanda kewujudan saya. Dan kereta itu merupakan manifestasi atau tajalli dari kewujudan saya, seperti itu. Dan hakikat esensi segala sesuatu, dan dialah juga segala-galanya. Jadi apapun yang ada di jagat raya ini, diri kita, apa yang ada di luar kita, itu adalah tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, manifestasi atau tajalli kewujudan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang dapat memahami perkara ini kecuali ahli fana dan ahli rasa. Jadi kalau ingin mengecapi dan memahami hakikat ini, maka kita harus bermujahadah, memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setelah kita sampai pada maqamul fana, ya, maqamul fana, yang diistilahkan dengan maqamul fana ini adalah ketika hati telah terbakar hangus oleh rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menyebabkan seluruh rasa kewujudan kita itu sirna dan hilang, ya, ditelan oleh kewujudan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam orang yang sedang dimabuk cinta kan, sedang bersemuka atau berhadapan dan kasih dia akan fokus kepada kewujudan kekasihnya. Dia tidak akan sempat melihat kepada dirinya, menilai, demikian juga berbicara tentang dirinya. Dia akan senantiasa tenggelam dalam kewujudan kekasihnya, demikian juga setiap apapun yang ada pada dirinya itu merupakan pantulan dari, seolah-olah merupakan pantulan dari apa yang terjadi pada kekasihnya. Dia akan mampu merasakan apa yang diinginkan oleh kekasihnya, apa yang dirasakan, demikian juga apa yang dikehendaki. Demikian juga seseorang apabila telah sampai kepada maqamul fana, di mana dia telah tenggelam dalam sifat kewujudan Allah, tenggelam dalam memandang tajalli kewujudan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka akan sirnalah, hilanglah seluruh rasa kewujudannya, dan dia akan mampu memahami isyarat-isyarat yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui cinta yang sedang bersemai dalam jiwanya itu. Dan ini sangat sukar untuk difahami dengan akal. Dan inilah dia sesungguhnya tauhid yang murni, yaitu ketunggalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kewujudannya seperti yang telah dijelaskan. Ya. Tauhid yang sempurna adalah tauhid yang dirasakan atau dikecapi oleh seorang yang telah sampai kepada maqamul fana. Adapun ketika mana seorang belum sampai kepada maqamul fana melalui jalan mujahadah, demikian juga melalui jalan tarbiyatul ruhiyah, maka tauhid yang bersemayam dalam jiwanya itu adalah tauhid yang masih lagi bercampur dengan kesamaran, demikian juga masih lagi bercampur dengan bayang-bayang kemakhlukan, bayang-bayang kebendaan. Saya hanya menyampaikan dan menerjemahkan dan juga menjelaskan sedikitlah dari apa yang beliau terangkan, apa yang beliau tuangkan dalam kitab ini. Dan saya tidak boleh menjelaskan secara panjang lebar karena dikhawatir akan menyebabkan kesalahpahaman. Sebab benda-benda macam ini bukanlah untuk diperbincangkan, ianya setakat sesuatu yang dirasai dan dikecapi oleh hati yang bersih, jiwa yang telah selamat daripada bayangan-bayangan kebendaan. Seperti itu. Seterusnya istilah yang ke-76. Al-ama, ma'nahu as-sahab. Al-ama ini adalah satu di antara istilah yang termuat dalam kitab-kitab tasawuf. Jadi kalau para sahabat baca kitab-kitab tasawuf, kitab Arabnya, kitab-kitab klasik atau kitab-kitab turas dari ilmu tasawuf, maka biasanya istilah ini digunakan oleh para ulama untuk mengungkapkan suatu rahasia tertentu. Kata beliau, al-ama ma'nahu sahab,
وهو عبارة عن صفات الذات العالية في الأزل قبل التجلي وحقيقته فضاء لطيف خفي صاف ولا يدرك لأحد لفوقيته ولا لتحتيته ولا جوانبه الأربع ولا نهاية لأوليته ولا لآخريته خال عن الرسوم والأشكال متصف بأوصاف الكمال من القدرة والإرادة والعلم والحياء والبصر والسمع والبصر والكلام ويجمعه قول ابن الفارد رضي الله تعالى عنه في خمريته يقولون لي صفها فأنت بوصفها خبير أجل عندي بأوصافها علم صفاء ولا ماء ولطف ولا هوى ونور ولا نار وروح ولا جسم تقدم كل الكائنات حديثها قديم ولا شكل هناك ولا رسم الله أكبر ثم تجلت بالرسوم والأشكال بحيث صار اللطيف كثيفا والخفي ظاهرا والغيب شهادة وما كان في الأزل هو عين ما تجلى به في الأبد كان الله ولا شيء معه وهو الآن على ما عليه كان وفي حديث الترمذي عن أبي رزين العقيلي رضي الله تعالى عنه قلت يا رسول الله أين كان ربنا قبل أن يخلق خلقه قال كان في أعمى ما فوقه هوى ولا تحته هوى. Seterusnya adalah istilah al-ama. Ini istilah dalam tasawuf. Apa yang dimaksud dengan ama? Ama merupakan ungkapan tentang sifat-sifat zat yang maha agung Allah Subhanahu wa taala yang ada pada azali. Ya, sebelum memancarkan keesaannya pada makhluk atau sebelum bertajalli. Jadi seperti ini. Apa yang dimaksud dengan ama? Ama itu adalah sifat atau himpunan sifat sebelum bermanifestasi. Contoh misalnya, ada seseorang yang mempunyai sifat pemurah, tapi sifat pemurah itu belum pernah dibuktikan dalam bentuk nyata. Dia belum pernah memberi kepada orang lain, belum pernah membantu orang lain. Maka sifat itu masih terpendam pada zat. Nah, ketika seluruh sifat itu masih terpendam pada zat, maka himpunan atau kumpulan dari seluruh zat yang masih terpendam dan belum bermanifestasi, itulah yang dimaksud dan dinamakan dengan istilah al-ama. Boleh ya? Ini istilah yang memang berat untuk dipahami. Tapi insya Allah boleh diraba-raba lah seperti itu. Ada orang yang marah, tapi sifat marah ini belum pernah dilampiaskan. Dia masih melekat pada zat. Maka ketika itu sifat itu masih berada di suatu alam yang bernama ama, al-ama, istilahnya saja. Al-ama merupakan ungkapan tentang sifat-sifat zat yang maha agung pada azali, sebelum memancarkan keesaannya pada makhluk sebelum bertajalli. Hakikatnya ialah sesuatu yang tidak terbatas, halus, tersembunyi, murni dan tidak dapat difikirkan. Sifat itu tidak terbatas. Pada hakikatnya tidak terbatas. Sifat Allah maksudnya. Demikian juga halus, tersembunyi dan murni yang tidak mampu difahami oleh aklul mujarrad, akal murni. Sehebat dan sepandai apapun seseorang, dia tidak akan mampu untuk memahami dan untuk mengenali zat Allah Subhanahu wa taala dengan akal. Tak boleh dikenali dengan akal. Tak ada batasan dalam hal ketinggian, demikian juga arah bawah ataupun segala penjuru empat. Sebab pada saat itu belum ada penjuru, belum ada tempat pada saat itu. Pada saat itu yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala sebagai zat dan sifatnya. Yang mana sifat ini masih melekat pada zat dan belum ditajallikan, belum dimanifestasikan, belum diburuzkan kalau dalam istilah tasawuf itu, belum dizuhurkan, belum dinampakkan dalam benda-benda kasar. Dan seluruh benda kasar yang kita dinampak oleh mata kita ini adalah merupakan manifestasi atau
tajalli dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala setelah keluar dari ama, dari alam yang bernama ama. Tidak ada permulaan pada sifat permulaannya, dan tidak ada juga penghujung pada sifat keakhiran Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ada istilah al-qadim yang sedia, tetapi kesediaan Allah Subhanahu wa taala bukanlah kesediaan yang sama dengan sifat sedia pada diri kita. Demikian juga ya, sifat akhir Allah Subhanahu wa taala. Sifat akhir Allah Subhanahu wa taala bukan macam sifat akhir kita. Kita juga mempunyai sifat akhir tapi berhujung dengan kematian. Adapun Allah Subhanahu wa taala sifat akhirnya tidak berpenghujung. Dan tak dapat dibayangkan rupa bentuknya. Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat kemuliaan, yaitu sifat kuasa, irada, ilmu, hayat, sama, basar, dan kalam. Nah, di sini beliau menegaskan kepada kita bahwa akidah para sufi itu adalah akidah ahli sunnah wal jamaah yang juga mengikut kepada kaidah sifat 20. Ya kan? Ada sifat kuasa, irada, ilmu, hayat, sama, basar, dan kalam. Jadi kalau ada orang cakap bahwa para sufi, para arifin billah tidak mengikut kepada konsep tauhid yang dibawa oleh ahli sunnah wal jamaah, maka itu adalah suatu pendustaan. Itu adalah suatu tuduhan yang tidak berasas. Sebab para ulama, seluruh para wali-wali besar ya, dari golongan ahli tasawuf, akidah mereka sama dengan kita, yaitu akidah ahli sunnah wal jamaah, mengikut manhaj Sayyidil Imam Abul Hasan Asy'ari, demikian juga Sayyidil Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Kesemuanya telah dihimpun oleh Sayyidi Ibnul Farid dalam himpunan syair cinta beliau. Beliau mempunyai satu diwan. Diwan itu himpunan lah, macam komus lah, yang menghimpun tentang syair-syair cinta beliau, yang diistilahkan atau diberi tajuk Al-Khamriyah. Al-Khamriyah Ibnul Farid. Ya. Apa kata beliau yang bermaksud? Ya, mereka berkata kepadaku, sifatkanlah atau terangkanlah ya, dia, maksudnya tentang Allah Subhanahu wa taala, ya, sebab engkau lebih mengetahuinya. Terangkanlah tentang dia kepadaku. Ya, sifat-sifat atau ama itu kepadaku. Dialah yang maha tahu tentang sifat-sifatnya. Jernih tanpa air, lembut tanpa angin, cahaya tanpa api, dan ruh tanpa jasad. Itulah satu ungkapan yang menjelaskan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ketika masih berada pada ama. Ya. Seolah-olah beliau mengatakan bahwa sifat-sifat itu adalah sifat yang belum mempunyai rupa, sifat yang belum dimanifestasikan, sifat yang belum diwujudkan dalam bentuk nyata. Ianya masih dalam bentuk rahasia, latifah, khafiyah, yang tersembunyi, yang tidak seorang pun yang mengetahuinya, karena pada saat itu makhluk belum diciptakan lagi. Yang ada hanya dua, yaitu Allah Subhanahu wa taala bersama sifatnya. Ya, walaupun pada hakikatnya yang wujud itu setakat Allah. Adapun sifat ini adalah sesuatu yang mengikut kepada zat. Tetapi pada masa itu, pada di ama ini, pada istilah ama ini, pada saat itu Allah Subhanahu wa taala telah bersama. Bersama siapa dia? Bersama sifat-sifat dia. Ya, bersama sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Sebab sifat tak terpisah, tak terasing daripada zat. Walaupun sifat itu bukan zat, tetapi tidak terasing, tidak terpisah dari zat. Telah mendahului segala sesuatu akan firman-Nya, sedia tanpa rupa, di sana tanpa bentuk. Itulah hakikat sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ketika masih lagi melekat pada zat sebelum berlakunya tajalli. Ya. Pembuktian atau penzuhuran atau istilah lain belum bermanifestasilah ya, dalam bentuk kasar, dalam bentuk rupa. Seterusnya kata beliau, ثم تجلت بالرسوم والأشكال بحيث صار اللطيف كثيفا والخفي ظاهرا والغيب شهادة فما كان في الأزل هو عين ما تجلى به في الأبد كان الله ولا شيء معه وهو الآن على ما عليه كان وفي حديث الترمذي
radhiyallahu taala anhu an Abi Razin al-Aqili radhiyallahu taala an qultu ya Rasulullah aina kana rabbuna qabla an yakhluqa khalqahu qala kana fi 'ama ma fawqahu hawa wa ma tahtahu hawa. Seterusnya kata beliau, kemudian zat itu memancarkan keesaan Allah Subhanahu wa taala melalui penciptaannya, ya, berbagai bentuk dan rupa. Ya, kemudian zat itu bertajalli, ya, melalui apa? Melalui sifat. Dan sifat ini bertajalli kepada sesuatu yang tak wujud sehingga sesuatu itu wujud. Boleh ya? Nah, pada mulanya kan segala sesuatu tak wujud. Maka Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk mewujudkan sesuatu daripada ketidakwujudan, yaitu seluruh makhluk. Maka Allah Subhanahu wa taala bertajalli, kewujudan Allah Subhanahu wa taala bertajalli kepada sifat. Manakala sifat pula bertajalli kepada sesuatu yang tak wujud, maka sesuatu yang tak wujud ini menjadi wujud mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka terciptalah rupa-rupa bentuk. Ya, ada manusia, ada hayawan, ya, ada tumbuh-tumbuhan, demikian juga yang lain. Dan itu merupakan manifestasi dari kewujudan Allah Subhanahu wa taala melalui sifat penciptaan yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kemudian zat itu memancarkan keesaan Allah Subhanahu wa taala melalui penciptaan bentuk, sebagai bentuk dan rupa, sehingga yang halus menjadi kasar nampak, ya kan? Sesuatu yang tak wujud nampak, sesuatu yang tersembunyi terserlah lah dalam bahasa Melayu, nampak ke permukaan, dan tersembunyi menjadi terlihat, dan yang misteri menjadi nyata. Maka apapun yang ada di zaman azali itu merupakan esensi yang senantiasa memancarkan wujudnya selama-lamanya. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang tiada sesuatu apapun bersamanya, dan dialah zat Allah Subhanahu wa taala, ya, yang ada saat ini, yang wujudnya selalu sama dengan wujudnya dahulu yang tidak akan pernah berubah. Zat Allah macam itu, bukan macam kita. Kalau kita ini kan kewujudan kita kan senantiasa berubah, bertambah usia, ya kan? Secara zahir usia kita bertambah, tetapi hakikatnya semakin berkurang. Ada perubahan pada diri kita. Terkadang kita gembira, terkadang kita marah, terkadang kita lesu, terkadang kita semangat. Adapun zat Allah Subhanahu wa taala samalah dengan, ya, zat yang dulu, tidak berubah walaupun sedikit. Tidak terpengaruh oleh suasana, tidak terpengaruh oleh hal keadaan. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi radhiyallahu taala an dari Abu Zurain Al-Aqili radhiyallahu taala an, beliau berkata, Aisyah bertanya, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Beliau bertanya, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di manakah Tuhan kita sebelum Dia menciptakan makhluk?" Ini pertanyaan yang Maka baginda Rasulullah SAW menjawab, Allah Subhanahu wa taala berada pada ama. Yang dimaksud Allah di sini adalah sifat-sifat Allah, bukan zat Allah. Ya. Yang di atas dan di bawahnya tiada angin. Ya kan? Jadi yang dimaksud, yang ditanyakan oleh sahabat yang bernama Abu Zurain di sini bukan zat Allah, tetapi yang dimaksud di sini adalah sifat Allah. Oleh sebab itu beliau tidak menggunakan kata Aina Allah, tetapi beliau mengatakan Aina Rabbuna. Dan kata Rabb itu merupakan sifat, bukan zat. Itulah salah satu hikmah mengapa seorang sahabat ini bertanya tentang Allah dari sudut sifat, bukan daripada sudut zat. Bukan dari sisi zat, tetapi dari sisi sifat. Mohon maaf ya para sahabat, saya campur-campur bahasa antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Jawaban tersebut bermaksud menunjukkan disebabkan karena sifat itu sangat misteri dan halusnya wujud sifat Allah Subhanahu wa taala tidaklah di atasnya
dan di bawahnya ada kewujudan, sama ada angin dan segala makhluk. Bahkan keagungan zat Allah Subhanahu wa taala meliputi segala yang di bawah, segala yang di atas, ya, dan udara sekalipun tidak dapat menggambarkan atau membayangkannya. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radhiyallahu taala an ditanya, "Wahai anak paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di manakah dahulu Tuhan kita? Dan adakah dia bertempat?" Tiba-tiba wajah beliau berubah dan terdiam sesaat. Kemudian beliau berkata, "Pertanyaanmu di manakah Allah Subhanahu wa taala merupakan pertanyaan tentang tempat. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah wujud sebelum adanya tempat itu sendiri." Kemudian dia menciptakan masa dan tempat. Saat ini dia sebagaimana sedia adanya. Maknanya Allah Subhanahu wa taala saat ini ya samalah. Ya. Tidak ada perubahan sedikit pun pada zat Allah Subhanahu wa taala. Nah, mengapa dalam hadis ini Sayyidina Ali marah? Sebab seseorang yang bertanya tentang hakikat Tuhan menggunakan ainallah. Itulah yang menyebabkan Sayyidina Ali marah. Kalau sekiranya orang yang bertanya ini bertanya dengan menggunakan pertanyaan aina rabbuna, maka beliau tidak akan pernah marah. Sebab ada perbedaan antara pertanyaan atau soalan menggunakan aina rabbuna dan aina Allah. Ya. Kalau seorang bertanya aina rabbuna, itu adalah pertanyaan yang sesuai. Sebab bertanya tentang sifat. Manakala dalam hadis yang kedua ini, seorang sahabat atau seorang yang bertanya kepada Sayyidina Ali ini bertanya tentang Tuhan, ya kan, bertanya tentang hakikat Tuhan, dan itulah yang menyebabkan wajah Sayyidina Ali karramallahu wajhahu marah. Maksudnya adalah bahwa kewujudan Allah Subhanahu wa taala tidak disertai oleh makhluk bersamanya saat ini dan selama-lamanya. Wallahu a'lam bishawab. Dan itulah akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah. Allah Subhanahu wa taala tidak terikat oleh tempat dan masa. Ada orang cakap Allah ada di atas langit. Maknanya seolah-olah Allah Subhanahu wa taala perlu kepada tempat yang bernama langit, dan di langit itulah Allah Subhanahu wa taala bersemayam. Dan ini adalah pemahaman mujassimah yang banyak disebarkan oleh puak-puak Wahabi saat ini. Dan itu sangat bertentangan dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab seolah-olahnya mereka menganggap bahwa Allah Subhanahu wa taala serupa dengan makhluk, menyerupakan zat Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk yang perlu kepada tempat dan masa. Dan itu merupakan ainul ghabawah, ya, hakikat kebodohan. Mereka mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala ada di langit dan di bumi. Kalau kita mengatakan demikian, berarti seolah-olah Allah Subhanahu wa taala ada dua. Ada Tuhan langit dan ada Tuhan bumi. Adapun kita Ahlussunnah wal Jamaah meyakini bahwa Allah itu satu, esa, tunggal, tidak bertempat dan tidak terikat oleh masa. Ya. Demikian juga pendapat puak-puak Wahabi Salafi itu mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala bersemayam di atas arsy, seperti mana seorang raja yang sedang berada di atas singgasana tahta kekuasaannya, duduk, naudzubillah. Itu adalah merupakan tajsim, penyerupaan Allah Subhanahu wa taala dengan jisim, dan itu merupakan suatu kekeliruan dan kesilapan yang cukup besar. Dan bercanggah dengan akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah telah sepakat bahwa Allah Subhanahu wa taala tak serupa dengan makhluknya. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Mukhalafatuhu lil hawadits, kan, kalau dalam akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah. Adapun puak-puak Wahabi Salafi ini tak tahulah dia orang belajar daripada mana. Dia orang belajar daripada kesesatan akal mereka sendiri. Tidak merujuk kepada kitab-kitab para ulama, pendapat-pendapat para imam, demikian juga para sahabat. Dan itu banyak tersebar, sama ada di Indonesia maupun di Malaysia, demikian juga di negara-negara lain. Pahaman Wahabi ini cukup berbahaya. Ya, pahaman tajsim yang menyerupakan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluknya. Dia mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala senantiasa turun ke langit bumi setiap malam, seperti mana turunnya seseorang daripada anak tangga.
Na'udzubillah. Maknanya Allah Subhanahu wa taala perlulah kepada anak tangga, perlu pada waktu dan tempat. Dan itu adalah sesuatu yang tak logik lah, tak masuk akal. Sebab Allah Subhanahu wa taala tak serupa dengan makhluknya. Tapi ketika mana kejahilan dan kebodohan itu dipelihara, maka begitulah jadinya. Ya, celaru. Ya. Akidah mereka terpesong daripada akidah salafus soleh. Oke, seterusnya kita belajar kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Kita teruskan bacaan kita daripada kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Muka surat 108. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allahu bi ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Raddu syubuhati hawla al-mujahadah. In qala qailun inna rijal at-tasawufi yuharrimuna ma ahalla Allahu min anwa'il ladzat al-ladzaizi wal muta'i. وقد قال الله تعالى قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين فنقول إن رجال التصوف لم يجعلوا الحلال حراما إذ أسمى مقاصدهم هو التقيد بشرع الله ولكنهم حين عرفوا أن تزكية النفس فرض عين وأن للنفس أخلاقا سيئة وتعلقات شهوانية توصل صاحبها إلى الردى وتعيقه عن الترقي في مدارج الكمال وجدوا لزاما عليهم أن يهذبوا نفوسهم ويحرروها من سجن الهوى. Beliau akan menjelaskan kepada kita tentang satu kecelaruan anggapan orang-orang yang benci kepada tasawuf berkenaan dengan konsep tasawuf, konsep mujahadah yang diajarkan dalam tasawuf. Mereka beranggapan bahwa tasawuf ini merupakan ajaran Hindu-Buddha yang menuntut kepada pengikut-pengikutnya untuk melakukan mujahadah atau perlawanan dengan kepada nafsu dengan menghalalkan segala cara. Dan di sini beliau mencoba untuk menerangkan dan menjelaskan tentang tuduhan atau tohmaan yang tak berasaskan itu. Ada orang berkata, orang-orang tasawuf mengharamkan kelezatan dan perhiasan serta kesenangan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-thayyibati minar rizq." Katakanlah, siapakah yang mengharamkan perhiasan dari Allah Subhanahu wa taala yang telah dikeluarkannya untuk hamba-hambanya? Dan siapa pula yang mengharamkan rezeki yang baik? Seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu innallaha la yuhibbul mu'tadin." Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengharamkan apa-apa yang baik yang telah Allah Subhanahu wa taala halalkan bagi kamu, dan janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Jawaban daripada kami, beliau menjawab, sesungguhnya tokoh-tokoh sufi tidak menjadikan yang halal itu menjadi haram karena niat tertinggi mereka adalah berpegang teguh dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi mereka mengetahui bahwa tazkiyah atau pembersihan jiwa merupakan fardu ain. Nafsu pula mempunyai sifat-sifat jahat yang berkait rapat dengan syahwat. Ya. Yang menyebabkan manusia itu terhalang. Ya, dan juga terbelenggu dalam lembah kehinaan serta menyekat mereka daripada mendaki tingkat-tingkat kesempurnaan. Ya, mereka bersungguh-sungguh mendidik dan membebaskan hati itu daripada penjara hawa nafsu. Ya, seperti itu. Ya, jadi ada orang yang mengatakan, para sufi ini menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal. Contoh, ya, makanan, mereka mengurangkan makan. Demikian juga tidak menggunakan perhiasan. Mereka kurangkan makan bukan bermakna mengharamkan makanan itu. Dia orang makan tetapi mengurangkan. Demikian juga dia orang tak menggunakan perhiasan dunia bukan bermakna mereka mengharamkan. Dia orang tak guna aja kan. Ya, semasa nafsu itu masih lagi cenderung kepada benda-benda keduniaan. Ya, adapun ketika mana nafsu itu telah bersih daripada keinginan, demikian juga harapan kepada benda-benda keduniaan, maka dia orang gunalah dunia itu
Sehingga kita nampaklah kan, ya, para mursyid, para wali-wali besar dari golongan ahli bait baginda Rasulullah SAW, pakaian mereka mewah-mewah. Ya. Dan itu cukup layak bagi mereka. Sebab apa? Sebab hati mereka tidak terbelenggu dah oleh nafsu dan keinginan. Adapun kita yang masih lagi terbelenggu dan terpenjara, masih lagi terhimpit oleh keinginan-keinginan hawa nafsu kita yang menyebabkan kita lalai daripada Allah, maka kita tidak dibenarkan menggunakan pakaian-pakaian yang mewah kecuali setakat menggunakan pakaian untuk menutup aurat kita yang layak untuk diri kita. Demikian juga makanan. Kita tak dibenarkan bukan bermakna diharamkan, tetapi tak dibenarkan. Ya, sebab akan membahayakan dan akan mencelakakan hati kita bila mana kita makan makanan yang berlebih dan sedap-sedap. Manakala kita masih terbelenggu oleh hawa nafsu. Bila mana kita memperturutkan hawa nafsu kita, maka hati kita akan senantiasa lalai daripada Allah. Adapun bila mana hati dan jiwa itu telah pun bersih dan suci, maka dia nak makan makanan sesedap apapun tak ada masalah. Seperti mana yang berlaku pada Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala setelah beliau selamat sampai kepada destinasi perjalanan kerohanian, yaitu bermakrifah kepada Allah. Makanan beliau sedap-sedap lah. Makan ayam, ya, ayam bakar, istilah kita ayam bakar lah, ayam goreng. Adapun kita ini yang hati senantiasa lalai kepada Allah, semakin sedap makanan kita, semakin lalai di hati kita, semakin lalai hati kita. Kita fokus kepada rasa sedap yang melekat pada makanan itu, yang sebenar adalah rasa sedap yang menipu. Ya, sebab rasa sedap makanan ini setakat sampai sini aja kan. Kalau dah lalu ke sini dah sama aja dengan batu. Sama aja tom yum, ayam bakar, ayam goreng. Dah lalu, dah melewati kerongkongan kita, dah rasa dia sama aja. Ya. Oleh sebab itu, para ahli tasawuf atau para sufi ini mengajarkan kepada kita agar kita terbebas daripada ketertipuan makhluk di antara makhluk itu adalah rasa sedap pada makanan. Adapun bila mana kita telah terbebas daripada kekangan nafsu, maka setiap rasa sedap yang melekat pada makanan ketika mana kita memakannya itu akan menjadi sebab hati kita hadir bersama Allah. Ya. Hati itu senantiasa hadir mengikut rasa yang dikecapi oleh lidah kita. Para aulia macam itu. Oleh kerana itu para aulia semakin tinggi maqam mereka, maka dia orang selalu berusaha mencoba untuk mencari makanan yang paling sedap. Sebab di sebalik rasa sedap makanan itu, mereka mampu menghadirkan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Hati mereka semakin hadir bersama Allah. Adapun kita, semakin sedap makanan semakin lalai daripada Allah. Oleh sebab itu perlu kita melakukan pentarbiyahan, mujahadah. Seterusnya kata beliau, wa bihadzal ma'na yaqulu as-sufiyul kabirul hakimut tirmizi rahimahullahu ta'ala raddan ala hadhihi syubhati wujuban wa jawaban liman ihtajja bil ayatil karimah qul man harrama zinatallah ila akhirih fa hadzal ihtijaju ta'nifun wa min al-qawli tahrifun li anna lam nurid bihadza at-tahrim ولكننا أردنا تأديب النفس حتى تأخذ الأدب وتعلم كيف ينبغي أن تعمل في هذا ألا ترى إلى قوله جل وعلا قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن فالبغي في الشر فالبغي في الشيء الحلال حرام والفخر حرام والمباهات حرام والرياء حرام والسرف حرام فإنما أوتيت النفس هذا المنع من أجل أنها مالت إلى هذه الأشياء بقلبها حتى فسد القلب فلما رأيت النفس تتناول زينة الله والطيبات من الرزق تريد بذلك تغنيا أو مباهة أو رياء علمت أنها خلطت حراما بحلال فضيعت الشكر وإنما رزقت لتشكر لا لتكفر فلما رأيت سوء أدبها منعتها حتى إذا زلت وانقطعت ورآني ربي مجاهدا
في ذاته حق جهاده هداني سبيله كما وعد الله تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين فصرت عنده بالمجاهدة محسنا فكان الله معي ومن كان مع الله فمعه الفتية التي لا تغلب والحارس الذي لا ينام والهادي الذي لا يضل وقذف في القلب من النور نورا عاجلا في دار الدنيا حتى يوصله إلى ثواب الآجل ألا ترى إلى ما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا قذف النور في قلب عبد انفسح وانشرح قيل يا رسول الله فهل لهذا من علامة قال نعم التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والاستعداد للموت قبل نزوله وإنما تجافى عن دار الغرور بما قذف في قلبه من النور فأبصر به عيوب الدنيا ودواهيها وآفاتها وخداعها وخرابها فغاب عن قلبه البغي والرياء والسمعة والمباهاة والفخر والخيلاء والحسد لأن ذلك إنما كان أصله من تعظيم الدنيا وحلاوتها في قلبه وحبها لها وكان سبب نجاته من هذه الآفات برحمة الله رياضته هذه النفس بمنع الشهوات منها. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, kalimat yang sama dengan maksud ini adalah apa yang disampaikan oleh tokoh sufi yang ulung, yaitu Al-Hakim At-Tirmizi. Bukan Imam Tirmizi ya, ini Hakim Tirmizi, seorang pakar hadis juga tetapi bukan Imam Tirmizi. Ya, nama beliau Al-Hakim At-Tirmizi. Yang menjawab merupakan jawaban kepada tomaan ini, juga sebagai jawaban bagi mereka yang menghujah menggunakan ayat Al-Quran tadi, surah Al-A'raf. Ya, hujah ini terlalu dangkal dan merupakan kata-kata penyelewengan karena kami bukan mengharamkannya, tetapi apa yang kami inginkan ialah mendidik jiwa sehingga beradab dan tahu apa yang patut dibuat. Ya, tidakkah kamu mengetahui firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul innama harrama rabbiyal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan." Ya, wal isma wal baghya bighairil haq. Katakanlah Tuhanku hanya mengharamkan perbuatan yang keji. Ya, baik yang nampak sama ada yang nampak maupun yang tersembunyi, perbuatan dosa dan melanggar hak manusia tanpa alasan yang benar. Melanggar hak manusia tanpa alasan yang benar, berbangga, bermegah, riya dan boros, ya, adalah haram. Jiwa ditegah terhadap perkara tersebut karena kecenderungan hati terhadapnya boleh merosakkan hati itu sendiri. Bila aku tahu bahwa jiwa mengambil perhiasan serta rizki yang baik-baik daripada Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan menjadi kaya, bermegah-megah ataupun riya, maka aku juga tahu ia telah bercampur aduk dengan haram, bercampur aduk yang haram dengan yang halal. Walaupun makanan itu halal tetapi telah bercampur dengan sifat yang haram, yaitu apa? Mengambil sesuatu bukan karena Allah tetapi karena nafsu. Maka bercampurlah antara sesuatu yang halal secara zati dan sesuatu yang haram secara hukum. Macam itu. Kalau kita belajar menggabungkan antara pandangan fiqh dan pandangan tasawuf. Lalu hilanglah kesyukuran. Bila mana kita mengambil suatu nikmat dengan nafsu, maka kita akan lalai daripada Allah. Dan bila mana kita lalai daripada Allah, maka kita tidak akan mampu menunaikan kesyukuran atas nikmat itu. Maknanya kita telah melakukan dosa. Kita mengambil nikmat dengan melakukan dosa, maknanya telah bercampur antara nikmat yang pada mulanya halal dengan sesuatu yang haram, yaitu apa? Keinginan hawa nafsu untuk menikmati nikmat itu yang menyebabkan seorang lalai daripada Allah. Itulah pembahasan dari sudut mantik. Macam itu. Sedangkan kita diberi rezeki untuk disyukuri dan bukan untuk dikufuri. Ya kan? Apabila jiwa berperangai jahat, ya, aku menegahnya sehingga dia menjadi hina dan jauh daripada apa yang diingini. Ketika itu Tuhanku melihat aku benar-benar bermujahadah semata-mata kerana zatnya, lalu dia menunjuki jalan kepadaku. Ya, sebagaimana yang dijanjikan, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, dan orang-orang yang berjihad untuk mencari keredaan kami, benar-benar kami akan tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Dan sungguhnya Allah Subhanahu wa taala benar-benar bersama orang-orang yang baik.
Nah, beliau mengajarkan kepada kita cara berpikir yang logik. Nah, beliau cakap macam ni. Okey. Ya. Makanan, ya, contoh tom yum. Tom yum itu halal. Atau contoh nasi uduk lah kalau dalam bahasa Indonesia, halal. Ya kan? Halal, boleh kita makan. Tetapi kita kena faham bahwa Allah bagi rezeki itu tujuannya agar kita bersyukur. Okey? Dan satu di antara sesuatu yang menghalangi kita untuk bersyukur kepada Allah atas nikmat adalah kelalaian hati. Dan satu di antara sebab hati itu lalai adalah apabila ya nafsu atau diri kita ini sedang terbelenggu oleh rasa, oleh sesuatu. Okey. Allah bagi rezeki, nasi uduk atau nasi lemak, ya, halal. Kita mengambilnya pula dengan apa? Dengan nafsu. Bila mana kita ambil dengan nafsu, confirmlah mesti hati kita lalai. Dan bila mana kita lalai, kita tidak akan boleh bersyukur ke atas nikmat itu. Maknanya kita mengambil sesuatu yang halal dengan melakukan maksiat kepada Allah. Dan ini adalah sesuatu yang sangat buruk, sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kata beliau, kami melakukan mujahadah. Ya. Kami tak ambil makanan itu bukan sebab kami tak nak dan bukan sebab kami mengharamkannya, tetapi kami ingin mendidik nafsu kami dulu, ya, agar senantiasa hadir bersama Allah dan tidak menginginkan sesuatu kerana nafsu, ya. Sehingga bila mana nafsu ini telah terdidik, telah terbiasa melakukan sesuatu apapun kerana Allah, ya, maka barulah kami akan bagi sesuatu yang pada mulanya kami tak bagi. Macam itulah cara cara beliau menjelaskan atau menerangkan perkara ini kepada kita. Dan itu sesuai dengan kaedah-kaedah ilmu mantik kalau kita belajar mantik kan. Dengan bermujahadah aku berada di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana orang-orang baik, maka Allah Subhanahu wa taala bersamaku. Sesiapa bersama Allah Subhanahu wa taala maka bersamanya kumpulan yang tidak akan dikalahkan. Para malaikat senantiasa bersama kita. Demikian juga redha para nabi dan rasul senantiasa menyertai kita sehingga menyebabkan kita cukup mudah untuk mengalahkan musuh-musuh yang mencoba untuk menghalangi kita untuk boleh sampai kepada hadratullah. Pengawal yang tidak tidur serta pemberi petunjuk yang tidak sesat. Dia mencampakkan cahaya ke dalam hati sebagai hadiah, ya. Hadiah yang segera semasa di dunia sehingga sampai kepada ganjaran pahala di akhirat nanti. Tidakkah kamu pernah mendengar apa yang datang daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, apabila dicampakkan cahaya ke dalam hati seorang hamba, niscaya terasa luas dan lapang hati itu. Itu satu di antara tanda bahwa hati kita telah mendapatkan sinaran atau pancaran cahaya ma'rifah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana hati kita merasa luas dan lapang, ada masalah hati kita rileks, dia macam itu kan. Ada orang menghina, hati kita lapang. Ya, dada kita terasa luas macam. Tapi bila mana ada masalah hati kita rasa sempit, itu tanda bahwa hati itu tidak disinari oleh cahaya ma'rifah kepada Allah. Kemudian sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, adakah ia mempunyai tanda?" Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Iya, ada tanda dia, yaitu menjauhkan diri daripada dunia yang menipu dan kembali kepada kepada akhirat yang kekal serta bersedia untuk mati sebelum kedatangannya." Itulah 3 tanda yang seseorang ini telah sempurna, ya, dalam menerima cahaya kerohanian. Bila mana melihat dunia ini nampak sesuatu yang tidak berarti. Demikian juga dia telah mampu terbebas daripada tipu daya dunia dan senantiasa rindu akan akhirat, dan juga senantiasa melakukan amalan-amalan soleh sebagai persediaan atau sebagai bekal menuju kepada akhirat. Menjauhkan diri daripada dunia yang memperdaya ialah dengan menggunakan cahaya yang dicampakkan ke dalam hati itu. Kita boleh menjauhkan diri daripada pengaruh dunia
Bila mana tidak ada cahaya, dan cahaya itulah yang boleh kita guna untuk menghilangkan ya kesan-kesan keduniaan dalam hati kita. Melalui cahaya mereka melihat keaiban, musibah, kebinasaan, ya, penipuan dan kemusnahan dunia. Ya, sifat melanggar hak manusia, ria, sum'ah, bermegah-megah, berbangga, menunjuk-nunjuk serta hasad dengki. Ya. Semuanya akan mulai hilang dari hati karena perkara tersebut semuanya berasal daripada hati yang mengagungkan dunia. Ya. Kita terlalu cinta kepada dunia, takut mati, demikian juga yang lainnya, itu merupakan suatu perkara yang disebabkan karena terlalu cinta dan mengagungkan dunia. Demikian juga kenikmatannya serta cinta kepadanya. Faktor-faktor penyebab kejayaan adalah dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala daripada perkara yang boleh membinasakan hati itu, yaitu melalui riyadhah yang dilakukan dengan menegah syahwat daripada keinginannya. Satu je cara dia untuk membebaskan hati kita daripada malapetaka yang menghantui kehidupan kita adalah dengan membersihkan ya hati kita daripada kesan-kesan dan pengaruh nafsu. Seterusnya kata beliau, "Qad tasarra'a ba'dun nasi faza'amu jahlan anna at-tasawwuf fi mujahadatihi yanhadiru min aslin buziyyin aw barahimi wa yaltaqi ma'al inhirafat Allahu akbar ad-diniyati fi an-nasraniyati wa ghayriha allati ta'tabiru ta'zib al-jasad tariqan ila isyraqir ruhi wa intilaqiha wa minhum man ja'ala at-tasawwuf imtidadan li naz'ati ar-rahbanati التي ظهرت في ثلاثة رهط سألوا عن إبادة النبي صلى الله عليه وسلم فلما أخبروا عنها كأنهم تقالوها فقال أحدهم أما أنا فأصوم الدهر ولا أفطر وقال الثاني أما أنا فأقوم الليل ولا أنام وقال الثالث أما أنا فأعتزل النساء ولا أتزوج ولما عرض أمرهم على رسول الله صلى الله عليه وسلم صحح لهم أذكارهم waraddahum ila siratil mustaqim wal manhajil qawim. Kadang-kadang disebabkan karena sifat jahil, manusia cepat melatah, menuduh yang bukan-bukan. Mereka menyangka mujahadah adalah dalam tasawuf berasal daripada agama Buddha atau Hindu atau Barahim, satu ajaran lah. Melalui penyelewengan agama ini terhimpun di dalam agama Nasrani, Kristen, serta lain-lainnya yang dianggap menyiksa jasad sebagai jalan menjernihkan rohani. Mereka menganggap bahwa ajaran mujahadah yang ada dalam tasawuf ini merupakan ajaran yang diambil daripada ajaran-ajaran Hindu Buddha, ya, yang mana mereka menggunakan jalan mujahadah, ya, tidak makan dan tidak minum, ya, untuk memperhalus, demikian juga untuk menjernihkan kerohanian. Memang nampak macam serupa, tetapi sebenarnya tak serupa pun. Sebab apa? Kita tetap makan kan, ya, kita tetap makan, tetap minum, demikian juga tetap menikah. Adapun mereka memang tak makan langsung, ya, tak menikah langsung. Makan tuh setakat apa? Malah terkadang-kadang mereka berhari-hari tak makan. Kalau kita tak, bukan macam itu, ya, kita tetap makan lah kan. Memang ada masa-masa tertentu yang mana kita tak makan. Bila mana kita puasa, kita tak makan lah kan, ya, tapi kita tetap menikah, ya kan? Adapun pendeta-pendeta mereka tidak menikah. Tapi masalahnya, walaupun mereka tidak menikah, tapi melakukan perbuatan yang tak elok lah kan, ya, na'udzubillah, berzina misal, dia orang boleh, ya. Dengan pendeta-pendeta mereka, dia orang boleh, na'udzubillah, melakukan zina, na'udzubillah. Ya, walaupun pendeta mereka tidak menikah, na'udzubillah. Kalau kita tidak, bukan macam itu, ya. Diharamkan zina dan dibenarkan menikah. Sebab kita sebagai manusia ada kecenderungan kepada jasad, dan syariat menghargai itu. Syariat juga memahami itu. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan khusus yang halal melalui apa? Menikah. Macam itu. Adapun mereka macam itulah. Di antara mereka ada yang menjadikan tasawuf sebagai kesinambungan secara kepada kecenderungan ke arah rohbaniyah yang wujud pada 3 golongan yang bertanya tentang ibadah baginda Rasulullah SAW. Apabila dikabarkan
mereka seolah-olah menganggap ibadah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW atau ibadah mereka itu sedikit. Lalu salah seorang di antara mereka berkata, aku berpuasa selama-lamanya tanpa berbuka. 3 orang sahabat kan dalam hadis itu yang datang jumpa dengan Siti Aisyah bertanya tentang macam mana ibadah baginda Rasulullah SAW. Kemudian Siti Aisyah bercerita tentang ibadah baginda Rasulullah SAW yang luar biasa lah baginda Rasulullah. Malam bangun sholat tahajud, siang pun beliau banyak berpuasa. Lalu 3 orang sahabat ini cakap, oh banyaknya amal Rasulullah itu Nabi kan. Macam mana pula dengan kami orang ni? Sudahlah bukan Nabi, lepas tu pula amalan sikit je. Ya, di antara mereka ada yang mengatakan, oke, kalau macam tu saya akan berpuasa tiap-tiap hari dan saya tidak akan berbuka. Yang kedua pula berkata, saya akan bangun beribadah pada setiap malam tanpa tidur. 1 malam full lah macam tu, penuh. Ya, ada yang ketiga pula mengatakan, oh saya tak nak menikah lah. Ya, saya nak beribadah aja. Ya. Apabila masalah mereka ini dihadapkan kepada baginda Rasulullah SAW, baginda Rasulullah SAW pun memperbetulkan kefahaman mereka dan mengembalikan mereka pada jalan yang lurus serta manhaj yang betul. Ya. Hadis ini menjelaskan kepada kita, menerangkan kepada kita bahwa tasawuf itu tidak menyalahi atau menyebelahi fitrah kita sebagai manusia. Contoh fitrah kita sebagai manusia, kita perlu makan, kita perlu minum, kita perlu tidur, kita perlu rehat, demikian juga kita perlu kepada lawan jenis kan, sama ada lelaki kepada perempuan ataupun perempuan kepada lelaki. Nah, dalam tasawuf kita tidak pernah diajarkan untuk meninggalkan atau tidak menikah langsung, tidak makan langsung, tidak minum langsung, demikian juga tidak tidur langsung, tidak. Kita tetap diajarkan untuk patuh dan tunduk kepada syariat. Dan sepanjang hayat dalam sejarah kebanyakan wali-wali besar itu semuanya menikah, malah istri mereka bukan setakat 1 je kan. Ya, ada di antara mereka yang menikah sebanyak 3 kali, 4 kali, ya, 2 kali. Walaupun memang ada di antara mereka yang tak menikah dan meninggal dunia sebelum menikah. Ya, di antaranya adalah Sayyidi Ibrahim Ad-Dusuki. Beliau adalah wali besar yang meninggal dunia sebelum menikah. Ya, tapi bukan bermakna beliau mengharamkan pernikahan. Ya, demikian juga Al-Imamun Nawawi tidak sempat menikah. Tapi bukan bermakna beliau mengharamkan pernikahan, sebab dalam kitab-kitab beliau menjelaskan tentang hukum hakam pernikahan kan. Demikian juga Sayyidi Abdul Kabir Al-Kittani, seorang wali besar, beliau tidak menikah. Beliau meninggal dunia sebelum umur 40 tahun. Tapi bukan bermakna beliau mengharamkan perkawinan dan pernikahan. Tapi beliau tak sempat aja nak menikah sebab apa? Sibuk untuk menuntut ilmu dan sibuk untuk berjihad pada masa itu. Ya, macam tu. Jadi dalam tasawuf kita tak pernah diajarkan untuk menghalalkan sesuatu yang haram ataupun kebalikannya. Malah tasawuf inilah yang mengajarkan kita untuk senantiasa patuh dan tunduk kepada syariat. Oh, masih panjang lagi nih. Mungkin cukup sekian yang boleh saya kongsikan pada pagi hari ini. InsyaAllah lepas zuhur nanti kita akan sambung balik. Ya, pada muka surat 110. Wal jawabu ala dzalika anna tasawuf lam yakun fi yaumin minal ayyami syir'atan mustaqillatan wala dinan jadidatan walakinnahu tatbiqun amaliyun li dinillahi ta'ala wa iqtida'un kamilun bi rasulih alaihi salatu wassalam. Wallahu a'lamu bis-shawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah.
Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.